Selman Murat. Aynen Selman. Ne yapıyorsun? Seni yendim. O 3-0 seni, 3-1 seni yendim. Ay! Kalk hadi kalk. Kalkmıyor ki. Çalma yere düşüyor. Ayağını tuttu. Ben yine ölünce gideceğim. O Cezo nasıl? Niye falan niye falan çağırıyor. Niye falan öyle çağırıyor ya. Düşürdüm valla düşürdüm. 2. Allah da yedim. 3-2. 3-2 yapalım. Hadi. Hey! Hadi Murat 4-3. Hadi 4-3 yap seni görelim. Hadi 4-3. Hadi bakalım aslanım hadi. 4-3. Güneş var. Ne Murat? 400 seni yendim. Hala gel. Var. Hadi zalama bak. İşte bu. Sen de devir onu, sen de bak. Çalma at. Ha, çalma at. Aferin, ona devirdi. 4-4. Maç 4. Haftaya herkese girelim. Bu tarafa gel. Geç ortaya geç Murat. Şeye git.